es de agradecer, ¿no? Que llevamos ya 25 años con esta fiesta y bueno, ya veis, ¿no? Que no, aquí las mujeres pues no se cansan y año tras año pues organiza una fiesta que es de las mejores que hay en este pueblo, ¿no? Pues es Estela, Estela que es la, bueno, ya la conocéis todas, una de las chicas más guapas del pueblo. Y bueno, pues la tendremos de alcaldesa 2 años. No, ya lo que le he dicho, ¿no? Pues que espero pues que ella me aporte todas las ideas posibles, ¿no? Para entre los dos pues llevar este pueblo adelante, ¿no? Con esta legislatura que han empezado ellas. Este año es especial, porque conmemoramos el 25 aniversario. Nos sentimos muy orgullosas de que esta fiesta se haya mantenido viva durante tantos años. Pues con mucha emoción y estoy muy contenta y muy orgullosa de representar a mi pueblo, que hemos soplado las velas, lo pensamos un día entre todas, de hacer un pastel y para soplar las velas del 25 aniversario y estar todas y hacernos una foto. Recordar año tras año pues la fiesta de Santa Águeda, de bueno, que fue una mártir, y bueno, celebrar su fiesta y todas en unión aquí, todas las chicas y mujeres de Cretas, pues nos juntamos un día y la verdad es que es muy bonito porque es una convivencia también para conocernos un poquito más. Muy bien, de momento todo está saliendo bien. Ayer toda la gente estuvimos aquí en el baile pues animando, haciendo juegos, cenando y todo salió muy bien. Y hoy esperemos que se termine el día también bien. Bueno, pues en parte un orgullo poder representar algo en este pueblo y en estas fechas tan señaladas. Pues hicimos una cena popular con una hoguera, hicimos bocadillos con chorizo y longaniza, luego hicimos juegos populares para los críos y adultos y luego ya la disco móvil. Pues nada, como jueza nada, simplemente como las demás, es la alcaldesa la que hace el discurso, la que está más por delante, pero nosotras somos todas igual, todas colaboramos por igual. Sí, pues la verdad que muy bien, muy contenta, un poquito cansadas ya, porque ayer estuvimos de fiesta toda la noche, pero bien.